Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC mwana woopsa kwambiri amene sindiyang'ana kuti uku ndi kumpoto, uku ndi kumwera, uku ndi Eastern Region, uku ndi chigawo chapakati. Ine ndimangolankhula ndipo sindimaona kuti uyu ndi mtumbuka, sindiona kuti uyu ndi mulomwe, sindiona kuti uyu ndi nsena, sindiona kuti uyu ndi nkhonde, sindiona kuti uyu ndi ngoni. Aliyense ndimamuyimirira ine ngati woyimirira Malawi, mtumiki, the voice of the voiceless. Lero tikambirana nkhani za zolandira zimene boma likupereka malo osiyanasiyana, malo ngati Kamuzu Stadium, malo ngati Bingo Stadium, komanso tikambirana kwambiri za mavuto amene akukumana ndi ma-contractors osiyanasiyana. Ma-contractors, tikati ma-contractors ndi anthu amene amamanga misewu, amamanga masukulu, amamanga nyumba zosiyanasiyana, amene amalembedwa ntchito ndi aboma. Komanso tikambirana za kuzunzika kwa maziphunzitsi. Kodi gwero la kuzunzika kwa maziphunzitsi likuchokera kuti? Koma mwina tisanafike kumeneko ndangofuna ndikuziwiseni Amalawi kunena kuti ife Amalawi First tili kumpoto kumene tikugawa katundu osiyanasiyana, makamaka ufa umene ukupita kwa anthu osauka, umene JB komanso anthu aku America agula ndi ndalama zawo. Amalawi akufuna kwabwino, amene amakonda dziko lino koma akukhala mayiko akunja, ndipo ufa umene tikupita nawo madera osiyanasiyana. Koma lero ndikufuna ndilankhule za ku Kasasire, kumene kundi kunkhatabe North, kumene asilikali ankhondo adawathamangisa anthu kumalo awo, kuwawonongera nyumba zawo, kuwagumulira, kuwatchetchera zolima zawo ngati chimanga, nthochi. Ndipo popeza zinthu zambiri tikangozimva, koma amanena kuti kandimverere adakanena za mmalowa. Ife Amalawi First takwanisa kukafika ku Kasasire, ndipo mavuto ali kumenekoko ndikanapempha President Chakwera akanakhala kuti he is so caring, akanapanga ulendo a prompt visit kuti akazionere yekha mavuto amene akukumana ndi anthu pa msasa umenewu, umenenso tikoza kuunena ngati ndi refugee camp. Tikamanena kuti tili ndi ma refugees kuno ku Malawi, tisangonena akuzaleka kokha kapena kumwanza, komanso tiyeni tipite ku Kasasire, ku Nkhatabe North, kwa Kanyasho uko kuli mavuto woopsa. Ndipo inu kufika kumeneko mukhoza kugwesa misonzi kuwaona ana, kuwaona azimayi, kuwaona anthu okalamba, kuwaona anthu azibambo akugona mukachali chikakang'ono, akungopasana matenda, anthu akungomwalira kumeneko. Ndipo amene anamunamiza Chakwerayo kuti agwirizane ndi asilikali kuti akawathamangise anthu amene wakumalo awo, kumene akhalako kwa zaka zochuluka kuchokera 1945 kuzafika lero. I think ameneyo anamunamiza Chakwera. Mwina amamukonda Chakwerayo koma monama. Ndikanakupemphani inu asogoleri andale, mukanakhala anthu ogwirizana, mupite ku Kasasire mukaone mavuto amene ali kumeneko. Anthu akukhala malo ovuta, malo opanda matoileti, malo opanda mazi, malo opanda zimbuzi. Azimayi, azibambo, anthu onse nthawi imodzi akumagona mukanyumba kamene kakuoneka ngati ndikatchalichi ka 9 meter by 7. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Iniyo kufika kumeneko popeza ina ifeyo tafika taona ndi maso ndipo tadziona mavuto ali kumeneko. Kuyang'ana iniyo chakudya kulibe. Mmene ife timafika ndi thandizo limene lachokera kwa JB komanso Amalawi akufuna kwabwino kuchokera ku America, amatiuza kuti kumeneko athano 3 weeks asana adye china chilichonse.
ndipo ukamamva nthano yawo kapena stole yawo kumangogwesa misonzi, kwaona azimayi akulira, kwaona azibambo akulira ngati kwachitika maliro koma ali mavuto, akuti akapita kumaloko kuti akangothyolako nthochi zawo kuti mwina adyendeyana amene chamamawa akumakhala osadya ngakhale phala. Ndizomvetsa chisoni kuti asilikali kumeneko kukakasasireko akumawamenya, ndipo akumakhonza kunyamuka ulendo kumenekoko kuti kubwera kumene akukhalako kumsasa wawo umene a Livingstone ya Synod anawapasa kuti azikhala pamalo pamenepo, kumene a Bishop Ntumbuka adawayenderapo ndikukawaona ndikuwapasa ng'ombe. Asilikaliso akumatha kubwera kumeneko ndikumayamenya anthu. Ndipo a Valentino Phiri, Mulungu akuyendereni mwapaderadera, mukanapanga chinthu chokuti iniyo ndinuso Malawi muganizire anthu ana azimayi mmene akuvutikira. Ndikanapempha mabungwe kuti mulowererepo nkhani imeneyi, maloya achizimayi, maloya oona za ufulu wa anthu mukanalowererapo. Ukamamvera anthuwo kuchokera kwa mkulu wawo Aharawa akunena kuti nkhani yawo ili ku khoti, komanso ngakhale amakhoti akulephera kuti achite act, akulephera kuti apereke injunction kuti anthu abwerere ku malo awo. Komanso ukamayimvesera nkhaniyo akunena kuti kumaloko kuliso makampani, kuliso anthu akuluakulu amene aliko ndi mafamu awo, kuli anthu ena anapanga lizi kumeneko, kungakhale ati anthu ena ngati ma DC akalekale anachita lizi malo amenewa, koma lero Amalawi akukhala mu condition ya inhuman condition. Iniyo mutapita kukakasasire abale anga mumva chisoni, ngakhale nsewu wake kuuona nsewu ochoka pa turn-off kupita mu constituency ya Yeremia Chihana kukafika ku constituency imene iyi ya Chris Kanyasho, ino mukhonza kulira ulendo wa 15 kilometers koma kuyenda 2 hours chifukwa cha condition ya nsewu. Ndikanakupemphani achakwera kuzera kwa ma advisors anu, ngati mmamukonda adi chakwera makamaka pano pamene mukupita kuma elections, mukanapanga chothekera kuti mukathandize anthu amene wakukasasire, anthu amene sopano sakukhalaso ngati ndi Amalawi koma akukhala muziko ngati akapolo, komanso mwina nkhumba kapenanso mwina agalu, anthu akuzunzika koopsa m'Malawi momuno. Ndipo tithokoze amene wawa a JB komanso ndi anzawo aku America chifukwa cha chithandizo chimene apereka. Anthu akumenekoko ine ndikulephera kulankhula. Ndipo tikamamva kuti ati maulamuliro wonse kuchokera kwa Kamuzu, Bakiri Muluzi, Bingwa Mutharika, Joyce Banda komanso Peter Mutharika, anthu amene wakhala ali kumeneko, koma ndizodabwisa kuti ulamuliro uwu wa chakwera wakwanisa kukathamangisa anthu. Ngakhale kulankhula kwa atiye mbwana akuchita kunena kuti malo amene wandi athu, ndipo amewo pobwera kumeneko ku usisi yako anapasaso malo ndiwo, koma amewo atenga malo onse sopano kuba ng'ombe zawo za anthu, kuba mbuzi zawo za anthu, nkhuku zawo, chimanga chawo kuchecha. Ndizomvetsa chisoni. Ndikupempheni amayi Joyce Banda, tapangani ulendo. Ndikupempheni inu a Peter Mutharika, tapangani ulendo. Ndikupempheni inu a former president Bakiri Muluzi, mtima wanu wokonda, tapangani ulendo. Olo chabuno mungotumiza olo ife Amalawi First kuti tipiteso kawiri tikawamangire anthu ozimbuzi, tikawamangire anthu mabafa, amayi, ana, azibambo akumalowa kachisakasakena kamene anangokumba ka 3 meters kukumba ni makasi wawo ndikupanga chimbuzi. Komanso ndikumakhala kuzenje kwina kumene koko anangosiyako matabwa ndikumaponda ndikumasamba. Ndi situation yovuta. Chalichi chimene chilibe ngakhale mawindo, chalichi chimene chilibe zozitetezera, pansipo ndipo nyowa chifukwa cha mvula. Nkhani za zibayo kumeneko ndiye ndikutapa kutaya kukakasasire kumene Amalawi akuzunzika koopsa. Ndikanakupemphani inu a MCP limodzi ndi president wanu muuzane mukhale pa meeting anthu amene wawa akuzunzika, ndipo mumulankhule Valentino Phiri kunena kuti akhalapo ena maame komanda koma sanapange zimene wapanga iyeyo.
akhalapo ena atsogoleri a dziko lino koma sanapange zimene akupanga Lazarus Chakwera. Anthu akukasasire akuzunzika koopsa kuteroko posachedwa pompano ayika munthu nzawo chifukwa cha kudwala chibayo komanso kudwala pakhosi chifukwa cha weather yakumene koko. Anthu akuzunzika, alibe ngakhale olo zogonera, alibe ngakhale ulo matenti, ndipo kumene kukunayenera kupite a Red Cross komanso tipemphe anthu ena akuchita kwabwino, a Trifonia mpinganjira, ampinganjira amene tapitani kumeneko mukaone, a Shepherd Bushiri tapitani kumeneko mukaone zimene zili ku Kasasire, a Prophet Mbewe tapitani mukaone zimene zili ku Kasasire. Inu mukagwesa misonzi, inuyo a Bushiri mukagwesa misonzi, apita Mutalika mukagwesa misonzi mukakaona ma condition amene akukhalira anthu kumeneko, kaya asikana okuta nsinkhu ngakhale ulo mapadi amene alibe. Ndipo ndizomvesa chisoni koopsa kuti inuyo anthu akuna ku Malawi andale mulibe chisoni. Pamene muli maudindo chonchi muziziwa kuti siku lina muzagwa, udindo wanuwo uzatha, anthu omweyo muzafunanso kuti akuvotereni. Koma inu zoona kumakhala anthu mmakondishoni ongodya mwina msuzi wa nyemba ujawo, ndiwo zimene aphika ndikukhala kuti zatha, madzulo ake mwina kungodyera msuzi wa nyemba. Ndizomvesa chisoni koopsa. Ndipo lero aboma mukamamveka ndi mbiri kuti mmene mwamva kuti JB ndi gulu lake apita kukapereka kumeneko ufa, ndende pamene basi muli majeketi vapa ulendo ati kuti mukapereke chithandizo. Anthu amene wasakufuna atu chimanga chanu, akufuna malo awo. Inu maloya azimayi, maloya amene mmayang'anira za ufulu wa anthu, komanso a Malawi Human Rights Commission ngakhale pena pake mmaonekanso ngati mmakondera mmachita kutumidwa ndi andale, mukanapita mukachite find out ma conditions a anthu mene akukhalira ku Kasasire. Ndizomvesa chisoni. Lero tikambirana kwambiri za chikhalidwe la boma logawagawa zinthu koma mwachinyengo. Katundu amene akugawa aboma chimanga komanso mpunga, umenenso mpunga acho ndi osakoma, umene wayambanso pakali pano kupezeka m'magolosale anthu akungogulisa. Zikuchitika zinthu zachinyengo koopsa. Andi mukanangolengeza kunena kuti amene akuyenera kulandira ndi IMCP okhaokha, chifukwa mukapita ku Blantyre ku stadium amene amalandira katundu amene iyi ndi anthu okhaokha IMCP akulembana okhaokha. Andi mukapita ku Bingu stadium pakali panopande It is West, kumene koko kuli ma managers, kumene koko kuli akuluakulu achipani makamaka ochokera ku Ntandire, amene akumangobwera ndi listija kuti apase a City Council ndi akudodima ngati anthu alandira kale, pomwe mpungawo augawana kale m'manyumba mwawomo augulisa. Iwu ndi uthenga umene munayenera muziwe inuyo akuchipani cha MCP makamakaso inu akuboma, kunena kuti zimene zikuchitika ku Bingu stadium ndi malo ena amene mukugawirako zakudya ndi zachinyengo. Ndipo mukanangolengeza kuti onse MCP ndi amene akuyenera kulandira. Mukanango mayitanizana nokha MCP mene mukupangiranso kumayitana MCP ku State House, zikanakhalanso chimozimozi, zikanakhala bwino kwambiri. Chifukwa tu Amalawi si anthu opempha, Amalawi ndi anthu olimbikira kwambiri, koma musawazunze Amalawi muzina la zolandira ndi kumawazunza. Atsogoleri a chipani cha MCP makamaka akuntandire akupanga zachinyengo koopsa ndi akuluakulu ena akudodima, kumaba mpunga, kumaba chimanga, kumaba zinthu zosiyanasiyana zimene akuyenera kuti apindule Amalawi amene ali osauka, makamaka mu nthawi imeneyi ya njala, imene njala yakenso ndiyochita kukonza. Ndinanena atu ine kunena kuti kukhala nditu ma programu osiyanasiyana including programu ya njala yokonza. Chimanga chambiri sichinachite bwino madera ambiri, ndipo chimanga kulibe, ndipo kuli njala yoopsa. And instead of doing the needful,
by making sure kunena kuti mukugawa zinthu zikwa anthu onse inu mukupanga za chinyengo ku stadium ya Bingu, stadium ya Kamuzu stadium ku Blantyre kuli za chinyengo zambiri zimene zikuchitika. Munayenera inu asogoleri muziyang'anire. Nkhani ina imene timafuna tikambirane pano ndi ya ma-contractors andiyimbira foni ambiri kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, kota pakana ku Nchinji. Mblantyre mu ma-contractors ambiri, mulilongwe mu ma-contractors ambiri atha kulandidwa katundu wawo ndi akatapira chifukwa chokuti boma mukungotenga ndalama ndikumagawana nokha. You are failing to pay the contractors on time. Makamaka awa amene akumanga nyumba za polisi, amene amamanga masukulu, komanso awawa amayikira magesi makamaka amarepu, ma-contractors amarepu pakana pano akutha mezi 9 asakulandira ndalama zawo. Ndikumakhala pansi ndikumazifunsa kuti koma kubomako mmakambirana, mmaziwa kunena kuti Amalawi ambiri amadaliranso kamene kulembedwa ntchito kuzera kwa anthu anzawo. Chifukwa ngati mwapereka ntchito kwa contractor iyeyo amalembanso Amalawi, koma mukuwazunza anthu ambiri, kuzunza anthu osawalipira. Chikhalire nicho ndalama zomungoba, chikhalire nicho mukupanga zinthu za chinyengo. Andi ngati kuli anthu ena amene akuzunzika Malawi munomo ndi maziphunzisi kuzera ku bungwe la TUMU komanso Malawi Congress of Trade Union, kumene kuli asogoleri macheya akumene kundi asogoleri achinyengo kwambiri amene amangolandira mabanzi. Andi ndizomvetsa chisoni kuti ukamamva kunena kuti pali maziphunzisi ena amene akulowa nawo mu programu yobera zisankho, kumapita kuchokera ku nkhotakota kumapita ku State House ndi kumakaphunzira njira zobera zisankho. Umangoziwa kuti ziko lino ndilotembereredwa chifukwa ngati kunali munthu amene sanayenere kupanga zimenezozo ndi civil servant amene panopa akukumana ndi mikwingwirima yopsa. Civil servant akuzunzika, especially mphunzisi. Lero ukamamva kuti pali maziphunzisi ena, zisilu za maziphunzisi kuphatikiza macheya awo akutumu komanso Malawi Congress of Trade Union amene wawa ndi amene akupanga zinthu za chinyengo kopsa. Ndipo inu maziphunzisi munayenera kuti muyang'ane nkhani imene iyi ndi machawi, chifukwa inu ndi amene muti mukhalenso pagulu limene muzadandaulidwe kwambiri kuti ziko linolo agalu amene watabwerezanso kuti atenge ziko ili, ziko limene aliyense sakumufuna chakwera. Ndiye maziphunzisi anthu amene mukuvutikisisa kopsa muliso pa program yokuti mukabere zisankho chifukwa choti akupasani ndalama. Ndino anthu omvetsa chisoni kwambiri, anthu omvetsa chisoni, anthu odandaulisa amene simmaphunzira zimene amakupangani andale over the years. Munayenera muganizire miyoyo ya the future generation, miyoyo ya ana anu. Maziphunzisi ambiri pakali panomba mukumazimangirira, ogwira ntchito ambiri amboma mukumazimangirira chifukwa cha mavuto amene abwera ndi boma ili. Koma basi muli kwekwerere kumabera kumaphunzira njira zokuti mubere zisankho malo mokuti mupange the needful. Ndino anthu otembereredwa kwambiri. So nkhani yeni imene timafuna kukambirana lero ndi akagawidwe kakatundu kamene kakupangidwa mwachinyengo ndi MCP, komanso kusalipidwa kwa ma-contractors, komanso inuyo maziphunzisi amene mukupanga nawo za chinyengo, makamaka inuyo akutumu komanso Malawi Congress of Trade Union, kumene so ndalama zawo za maziphunzisizo zimadulidwa kwambiri. Kumano pakali panopa you are not doing the needful kuti muwathandize anzanu akhale nawonso pa moyo wabwino. Komanso kukasasire munayenera kuti Amalawi muthandizire akufuna kwabwino, muthandizire kuthandiza Amalawi amene akuzunzika. Apart from akukakasasireko kuliso Amalawi amadera osiyana. Bonkalindo, the DC. Mwana upya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, GTA Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.